37 years of conservation mission. Adto sa amin dito ha. Up. Turn off lang po yung flashlight ng mga phone. Ano sabi? Guidelines. Silent. Ay man sila day. Nocturnal po sila. Nocturnal lang alin po? Yung mga milo. So much more active po sila. Sa gabi? Yes. Okay. Sandali. What is nocturnal? Nocturnal, gabi. Nocturnal. Ang gabi. A 100-year-old centenarian tree. 100-year-old centenarian tree. Anong klaseng tree to? Centenarian. Centenarian tree. Pero actually, that tree is dead. Patay na. Yes po. Ano? Hindi to puputulin kahit patay na siya. The foundation actually are planning to cut it down since it would be a threat to the tourists. Dito. Delikado. Hindi na siya safe. Opo. Oo. Bale, more than half size po siya ni Lolong. Oh. Gold Dipper po is the oldest residence here at the PCC. Okay. 38 here for Pila na siya ka years? I think he's been here 38 years. 38. Ito pa rin. Ito pa rin. Yes. 38. Here po, submerged sa water. The oldest residence sa Philippine Eagle Center, ang pangalan niya ay Gold Dipper. Hello, Gold Dipper. Talagang hindi ka talaga mapapaalis sa bahay ni Kuya. Oh, di ba? Walang forced eviction. 38, walang forced eviction. 38 years of residency. Oo. Mga rabbit, goats. Yeah. Yes. Look at this. Grabe, oh. A duplex enclosure. The left side is Vigo. Ansa? Vigo po is Amay. Siya po yung nasa likod ng 1,000 piso bill natin. Okay. Healthy kayo. Yeah. Vigo. Yeah. Di lagi ni mo makita sila? Famous Philippine Eagle here. Yes. Naa siya ba? Yes po. Asa? Ay, di talaga siya makita. Nay. Ay, naa siya. Hello there. Vigo, bigaon kay ka. Hello. Hi. Di siya gusto magpasamok. Naapod siya diri usahay. Hello, Vigo. Vigo, na ako'y rabbit. Vigo. Ito ba siya nagpaulan? Ay, mauni siya. Bamboo na yellow. Giant. Old bamboo. Yellow. Raptors in flight. Unsa na raptors in flight, Day? Venue, mo siyang venue, sir, for Ah. raptors or kanang flight demonstration sa among mga raptors. Okay. Okay. Oo. Sige. Mag-demonstrate Okay. na program. Okay. Have the privilege to name the Okay, oo. Kani di ay gi-adapt, no? Unya mao na ang nag-adapt ani si RGF's Birdie. I want to see your birdie. Ayan. Si Richie Farinas. Thank you, Dong, Richie, for donating this eagle. Adopting the eye. Adopting. Please adopt me. I'm fertile. Charot. I'm not the eagle. I'm boar. Oh, na pa. Wala pa yung nag-adapt ani. Pero they have their generic names. Panalitan as sila na rescued. Oo, mauna ng pangalan nila. So, depende kung asa sila na rescue, mauna ilang mga pangalan. Oo. Doon sila kabuo. Ay, Bagani, Channel 7. Charot.
Bagani. Adopted by Mr. James and Miss Katrina Ano Jones. ba gani? Bagani po is a male, Oo. brown and white. Ang babae na bagana. Adopted by James Orin Johnson and Katrina Lanelio Johnson. Bagani. Ayan o. Yan. Ay, ano, Gucci. Bali na, yung nag-adapt po sa kanya is daughter of Sir Kim Atienza po. Eliana Atienza, the daughter of Kim Atienza, the weatherman. For adoption po, for smaller birds, that's 25 to 30,000 per year. Per And year. then for our Philippine Eagle, that's 250,000 per year. Ang unsa. Ang Kung mag-adapt ka. Kung mag-adapt. Ang ginabayran? Oo. Wow. Yearly, sponsor ka. Ang mag-sponsor. Yung aning gagmay, 25. Kato mga eagle jag kayo, 250 a year. Okay, kani 25,000 a year. Okay. Hello, Lucy. Loti. Na feather, and then if threatened kay gina, nag-cresting sila. It's very beautiful. Like sa picture. Taas ang barog ang ilang Hello, Lucy. Ayan na, sige, spread. Hello, Lucy. Show us, Lucy. awayan mo taas. Lucy. Show your barog, Lucy. And then we have here our black sky, dalawa. So wala pa gyapon sila na adopt. Ada pa Joey. Oh. 35,000 na. So, kung mag-adapt day ka ani, you will be paying 25,000 a year. And have your name on it. Kami si Ann. Okay. Oh, Pati, mura ka pa tayo, Claudio. File cloud. Adopted by File Cloud. File Cloud. Asa man siya? Try. Ito. Hi, Pao Claudio. Oh, naa siya. Oh, si File Cloud. Claudio. Adopted by File Cloud. Adopted by File Cloud. Hala, Eagle. Sa other raptors. Hala, Eagle. Ang sa food nila. Here in the lies meat of rat, Oh. Rowena. Adopted by Rowena Leonida. Ayan. Hello! Ay. na-train na ba? Dasig. Adopted by Maria Andrea Nicolas. Oh. Sibol. Hello, Sigul. Yan. Hello, Sigul. Adopted by Hob Up UP Pilipinas. Philippine Brown Deer. Ayan, nagkakaon sila. Oh. Oh. Itong una, ma-feed pagid na ako ni sila. Pilan na lang sila kabuok, Day? 6? Okay, 6 na lang sila kabuok. The Philippine Brown Deer. Ginabreed. Actually, naana siya border atong miagi kay dili man pwede nga isagol dayon ang duha ka eagles kay there's a tendency na Mag-away. Yes po. Mag-away. So, it would take 2 years para gyud maano if compatible ba sila. So diri sila ibutang. Yes po. Kani silang dome. As of the moment, isa na lang po ang nandyan, si Oh. Lourdes, babae. Oo. Wala po siya kami. So, infertile po si Lourdes, it's because she's obese. Overweight. Yes po. Just like us. Where are you? This way. Lourdes. Lord, just show us. Tara ay. These are kanang mga trees. Tara ay. Tara oh. Ang tuor. Patong tapuan. Asa man.
Pinaibabuan sa kahoy ito sa center diri oh. Nana naglihok-lihok. Si Lourdes kay overweight siya. Dira siya gipa-slim down siya kay para ma-fertile. Yeah, that's Lourdes. Naa siya sa may dome kay pangitaan pa siya og ka-match. Yan. Kinsa na siya dai? Wow. Another eagle here. Bye, Lourdes. Oh. Napaudagan kayong eagle. There. Mga eagle. That's another one. Here, freshwater crocodile named Cookie po. Freshwater crocodile. Here during the pandemic, since yung owner niya po ay hindi na Ah. makapag-pandemic. Kaya Madlok na. So gihatag gibutang na lang siya dire. po siya kay goalkeeper. Mao ni siya ang banog. Labawe ang mugat. Unya unsaon pag-feed ninyo ani sa ilaha kanang magdala mo? Actually, na yung mga keepers, Oo. ani mga birds, and then magdala lang sila ng mga slice meat, and then ilang ipaan na din. Okay. Nag-vlogs lang sila. Okay. Ihait mo po ilang talons and ilang Oo. Oo. O kani gi-adapt sad ni oh. yes po, adapted na. Adapted na sad ni sila. Double the first one. Wow. Pangarap. Pangarap, you're so big. Pangarap is adapted by the owner of Kulaf. Morning pangarap, dako kayo siya. Oh. Ang pangarap ko'y ikaw. Pilang edad na kaani ni pangarap? 20 plus. Nahatch siya is 1999. 1999 siya gihatch. 25. 25 years na si pangarap. Maldita ni pangarap. Oh, maldita kayo ka. Attitude ka. Supladita ka. Oh. Pangita ka si Teresa be. Dagita si Teresa be. Sige. Wow. So yung ibang birds po natin ay wala sila na exhibit here. Usa ni mga names ani? Mga nag-adapt po. Kana maogi puputangan sila. Like Zeus, the Philippine Eagle, adapted by Kim and Felicia Oo, kani mga adapter dai ni sila. on December. Yes. Gibutangan sila Marco. O kani usa ni siya? Wow. Pagbabago. Pagbabago. Kanang This is pagbabago. pinabak. Wow. Siya back view. That's pagbabago. Gana akong pangarap kay Snab. Maldita si pangarap. There, pangarap. You are the star for all season. Ikaw na. Ang pagbabago is the superstar. Pan siya kana ganing The fading star. secret ba? Secret. Pagbabago. Hatched in February 11, 2000. Si Pagbabago. So, anigid mo diri sa Philippine Eagle. Daghan kang eagles na to Oh, makita. na-improve na. Na-improve na siya. Mulay nag-adapt. Mulay na. Another black skin guy. Or white man. Ha? Asa siya? Asa siya? Okay. Why nag-adapt? Wala. Wala yung nag-atap sa iya. Ang ano man. Dili siya friendly. Ay, di. Gamay pa man sa siya, ano? Asa? Where is LDI? LDI? LDR.
Ay, LDI, hello there. Mm. LDI. LDI. Yan. Dako kaayo. Ah, the mother of? Ooh. Arrived here on December in 1993. Okay. Wow, there you are. A monkey? Philippine long-tailed macaque. Philippine long-tailed mga makak. Yan. Yan. Sila oh, naanagid sila colony. Nagibuhatan, nagitawon sila colony. Oh, dali. Naanagid sila kapuy-an. May pa sila na kapuy-an sa Cebu, ang mga squatters way kapuy-an. Oh, diba? Oh, there. There. Yamang bukid po. Wet-bellied sea eagle. Wow. They are the second largest raptor here, Okay. next to the Philippine eagle, and Wala then mo exhibition. they are the noisiest. You're the noisy. Manglupad na sila. Noisiest. Amang lupad ni sila. Kaya na open space. Katali po. Anak good. I love it. Ay, Joey na rin mong ipangita. Oh no. Si Teresa. Oh, ipost Teresa is here. para man di ay naguna na to. Bot-boton ka. Bot-bot Oh, Teresa. Kaming Teresa nga eagle. Wala na nga di ay. Di ana jud gipangitan Joey naguna naman din siya diri. Adli ang reunion nagino. Ka-cute. Atong bird Joey oh. Oh, asa. So, ang reunion nga eagle, the most behaved siya. Reunion. Yan. Pero sa mga maglupad ni sila, day? Yes po. Nya asa man sila mo ato diri rasad. Naman sila higot. Ana day sila higot, abi na ako. Maglupad sila ba? O sa mga mga exhibit. Teresa gid nga no. Teresa. Teresa. We have sea shark, banog. Oh.